Nyob zoo yog nej cov txiv, tsoom mooj cov hnov thiab kwv tij neej tsa thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no. Ntawm no xov tooj cua kev xav tiam 21, xov tooj cua kev xav tiam 21 tam sim no nrov thoob plaws rau lub ntiaj teb sab nraum nraum no lawm. Tsis hais nej nyob ces kaum roob ces kaum hav twg los puas lub teb chaws twg los xij peem, nej muaj feem xyuam tuaj koom tau peb, tuaj nrog peb nthuav txuj tau nyob rau hauv no na. Peb xov tooj cua kev xav tiam 21, peb muaj cov laj txheej tseem ceeb raws li ntawm no nyob rau hauv. Peb muaj hais xov xwm txhua txhua hmo thaum 8 moos tsaus ntuj hauv nruab nrab teb mus txog 9 moos. Peb muaj hais dab neeg neej neeg, peb muaj hais kwv txhiaj lus taum nruab hnub hmo ntuj, thiab peb muaj xaiv tij xaiv nkawm, peb muaj qhuab qhia vaj loog kub, peb muaj qhia tshuaj 12 lag 24 36 pub rau nej cov niam txiv txhua txhua tag kis thaum sawv ntxov thiab txhua txhua hnub vas xaum vas thiv na. Koj tseem muaj mob muaj nkeeg thiab tsis muaj los zoo caij zoo nyoog koj tau tuaj xyaum tuaj kawm, rau qhov tshuaj yog yam tseem ceeb. Tiam sis peb xov tooj cua kev xav tiam 21, peb txwv tsis pub nej tuaj sib cav sib ceg, piav txog pha la tiv kas moos, ces lwm leej lwm tus tham txog poj niam txiv neej qhov chaw txaj muag nyob rau hauv no. Leej twg tseem yuav tham los thov kom tham tej yam raug ntsej raug muag kom tsim nyog luag xyaum, tsim nyog luag khaws coj mus ua luag lub neej. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Nram qab thaum kawg thov kom nej txhob tham txog, txhob sib cav sib ceg, txhob tham txog poj niam txiv neej qhov chaw txaj muag thiab, rau qhov tam sim no muaj kwv tij neej tsa thoob plaws lub ntiaj teb tau mloog peb lawm. Ua tsaug rau nej cov niam cov txiv nyob rau qab teb qaum teb, hnub tuaj hnub poob thiab pej kum teb, nej tuaj koom peb, ua tsaug ntau rau nej. Ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv nej tuaj hais kwv txhiaj lus taum nruab hnub hmo ntuj, hais dab neeg neej neeg, tham pem lwm yam es lub xov tooj cua thiaj li nrov 24 xuab moos 7 hnub es ua tsaug ntau rau nej. Ua tsaug rau cov tswj suab txhua tus uas nej siv nej lub caij lub nyoog tuaj pab nyob es lub xov tooj cua thiaj li nrov 24 xuab moos 7 hnub es ua tsaug ntau rau nej. Nram qab thaum kawg vam thiab cia siab nej cov ua niam ua txiv, nej hnov hmo no, nej yuav pab qhia rau lwm tus tuaj koom peb es kuv yuav nqa tes ua nej tsaug, kuv nyob deb nej nyob ze no na. Es zoo siab los ntsib nej cov ua niam ua txiv rau hmo no, es peb mam ho ntsib tsib dua ib pliag, ua tsaug ntau. Yam nyob zoo cov niam cov txiv, tsoom mloog cov hnov, thiab kwv tij neej tsa thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no. Ntawm no xov tooj cua kev xav tiam 21 tshaj tawm nyob hauv nroog Sheboygan, Wisconsin, hauv peb Amelikas teb no tuaj. Ntawm no kuv yog Vam Yaj Lis, zoo siab muaj cib fim rov qab los ntsib nej cov niam txiv rau hmo no. Ua ntej kuv coj nej nrog kuv peb mus saib tau xov xwm, kuv coj nej nrog kuv peb mus saib tau peb lub hli ntiaj teb thiab huab cua hauv peb Amelikas teb no rau nej rau. Hnub no peb lub hli ntiaj teb yog lub 9 hlis ntuj tim 11 yog xyoo 2020, peb lub hli Hmoob yog 10 hlis ntuj, tau pliag na, 10 hlis ntuj nqig 9 yog nab hnub, nas xyoo, liab hli yog xyoo 1563 lawm no yom. Lub caij lub nyoog khiav ceev tiag tiag li lauj, nej tsis nrog kuv suav ib hnub dhau lawm ib hmos dhau lawm zuj zus, zoo li lub caij lub nyoog yeej tsis tos peb ib chim ib tsam li tiag yom. Txawm li cas los xij peem, nej leej twg npaj tau dab tsi kav tsij ua txhob tos na, lub caij lub nyoog yeej tsis tos peb li no yom. Ces kuv coj nej nrog kuv peb hla los saib tau huab cua nyob peb Amelikas teb hnub no seb sov no li cas rau nej. Qee suam kuj sov, qee suam kuj los nag, qee suam kuj los daus peb Amelikas teb dav dav na. Hnub no nyob rau peb xeev Wisconsin qhov sov siab hnub no nce mus txog 65 degree, qhov qis yog 58, tam sim no 62 degree peb zos. Tag kis qhov sov siab nce mus txog 70, qis 55, yuav los nag 100 feem pua na. Nej cov yuav mus tua nas, tua mos lwj no ces los nag na tag kis, tab sis nco ntsoov os, ceeb toom rau nej tag kis hnub qhib tua nas tua mos lwj hauv peb xeev Wisconsin. Nej leej twg yuav mus yos hav zoov nco ntsoov kev xyuam xim ua ntej thiab txhob lam tua nas hauv av li na. Tus nas yuav tsum nce ntoo siab tshaj uas taub hau tshaj rua tsev rau saud mas tua xwb na. Tab sis yuav tau saib thaj tsam Amelikas zov mos lwj nyob saum ntoo thiab na. Nej leej twg mus yos hav zoov os, kuv yuav mus thiab, tab sis kuv mas yog lub caij no muaj nplooj mas kuv yeej tsis tua nas nyob hauv av li na, rau qhov tom ntej yus tsis pom na, nco ntsoov li ntawd yom. Hnub Sunday qhov so siab nce mus txog 75 qhov qis 54 no ces tsis los nag no ces hnub ntawd tej zaum yog hnub peb yuav tau tua nas. Hnub Monday qhov so siab nce mus txog 66 qhov qis 54, hnub Tuesday yuav tshav ntuj qhov so siab nce mus txog 73 qhov qis 62, hnub Wednesday qhov so siab nce mus txog 74 qhov qis 57 no na. Ces yuav sov thiab os, vim tom ntej no ces nej cov yuav mus yos nas yos noog no yuav zoo caij zoo nyoog rau nej na, tej zaum yuav sov ces yuav zoo laij, tab sis kuv tsis nyiam thiab, yog sov dhau ces yoov coob dhau ces tsis zoo, yeej tsis pom nas li, tau ntaus yoov nkaus xwb no yom. Tsaib no me nyuam muaj tas las khroj mas, tom qab las khroj mas koj paub tias kuv yeej txau yoov npaum li cas yoov tsis ntshai li ces kuv tab mos qhov muag xwb es mos lwj los kuv thiaj tsis tau tua na, zoo ntawd, nco ntsoov ntawd na. Ces kuv coj nej nrog kuv peb hlo saib tau huab cua nyob peb Amelikas teb seb los nag rau suam twg pub rau nej cov niam txiv. Sab hnub tuaj qab teb kuj muaj kev los nag nyob rau lub xeev Virginia, North Carolina, South Carolina, Georgia, Alabama, Mississippi, Louisiana los mus rau Florida los nag na. Oklahoma, Kansas, Missouri kuj los nag, kob nag ntawd los ncaj qha nrad los rau Iowa, ces los rau peb Wisconsin, los rau Minnesota tib si na, los ib kob puag nrad los. Nyob rau nram Colorado kuj los nag, Wyoming kuj los nag, Montana kuj los nag me ntsis thiab. Sab hnub poob tshav ntuj nrig muaj kev kub toj kis pes ntau zuj zus tuaj nyob lub xeev California, thiab lawv tua tsis tau, kub rau Oregon, kub rau pem Washington State tib si thiab na. Ces sab hnub poob tshav ntuj nrig os, Vancouver Canada tshav ntuj nrig thiab. Kuv coj nej nrog kuv peb hlo saib tau tom Alaska me ntsis rau nej seb zoo cas. Alaska kuj tshav ntuj nrig thiab, tab sis pem Fairbanks kuj los nag xyaw dhau me ntsis. Sab hnub poob tshav ntuj nrig no na, sab qaum teb hnub poob huab cua txias no nyob rau tom Alaska yom. Ces kuv coj nej nrog kuv peb hlo saib tau xov xwm nyob hauv teb chaws Amelikas pub rau nej cov niam txiv raws nram no, kuv pom li cas tham li cas rau nej, qhov twg zoo khaws, qhov twg tsis zoo tso pov tseg. Xov xwm hauv teb chaws Amelikas nthuav tawm li no txog kev kub toj kis pes nyob sab hnub poob hauv teb chaws Amelikas xws li lub xeev California, Oregon, Washington State, mas lawv tau raws qab mas pom tau tias cov neeg raug kub hnyiab tuag yog 15 leeg lawm no na. Cov neeg raug kub hnyiab tuag 15 leeg, ho cov lawv kom cov pej xeem tshais chaw mus nyob rau lwm qhov thiab khiav ntawm lawv tej zej zos mus mas tshaj li 500 phav tawm tsev neeg, raws li xov xwm nthuav tawm hnub no nyob rau sab hnub poob hauv teb chaws Amelikas txog kev kub toj kis pes. Thiab tam sim no lawv hais tias kev kub toj kis pes nyob sab hnub poob mas out of control, lawv yeej tua tsis tau li rau qhov kub ntau qhov dhau no na. Xov xwm nram California, Oregon, Washington State no yom. Kub qhov twg los kub, qhov twg los kub no ces nej cov muaj teb nram nej no ces yuav tau ceev faj thiab os, yog kub los ncaj tau khiav thiab na, rau qhov yus txoj sia tseem ceeb dua yom. Xov xwm nyob teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hnub no hais tias Amelikas tus neeg saib xyuas txog kab mob kev nkeeg hais tias US Health Department uas yog Doctor Anthony Fauci tshaj tawm li no hais tias koob hwm tshuaj uas tiv thaiv kab mob neeg tuag aws coronavirus vaccine tej zaum ntshe yuav siv sij hawm ntev me ntsis rau qhov tam sim no lawv yeej tseem ua tsis tau tau thiab sim tsis tau tau zoo li. Yog li ntawd hnub no nws tshaj tawm hais tias kom sawv daws yeej meem siv ntaub khwb qhov ntswg tiv thaiv yus tus kheej kom txhob kis tau kab mob ua ntej. Txawm li cas los xij peem hwj tshuaj, koob tshuaj coronavirus vaccine no yuav tsum tau ib hnub xwb, raws li xov xwm nthuav tawm hnub no nyob rau teb chaws Amelikas no na. Zoo tsis thiab thiab. Xov xwm nyob teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hnub no hais tias ປະທານາທິບໍດີ Donald Trump tau mus nim no ua kev nco txog uas nim no 9/11 uas flight nyoob hoom 93 es tub sab tuaj khoo es muab khoo lub nyoob hoom poob es los mus nrau nim no av es ua cov neeg nyob hauv tuag tag nrho pem Pennsylvania mas ປະທານາທິບໍດີ Donald Trump mus ua kev nco txog lawv hais tias pay respect rau cov neeg ntawd thiab nws tau mus muab paj rau ua kev nco txog no na. Xov xwm nyob rau Amelikas teb qhov no yom. Nej paub lub nyob hoom no no, flight number 93 no ces cov neeg nyob saud txawm hu tau los rau cov neeg, tab sis lawv a la vaj mus muab tus yawm Terrence ntawd ntaus ces nws muab lub nyob hoom lem coj mus nrau av ces tib teb cov neeg ntsoog ntxaws nyob rau hauv av ces lawv tsis pom qab khawb qhov twg ces cia li mus muab kho rau ces ua paj hmab paj ntoo ncig lub niag qhov av ntawd xwb na. Nej xav, cov neeg tuag tag nrho rau hauv li, nyob hoom ya txog ob peb puas phav mais ces mus nrau av ces dua ntais hauv xwb, ntsoog tag rau hauv, cov neeg hauv li tsis pom qab muab li ces cia kav liam hauv xwb na. Nyob rau pem Pennsylvania qhov no yog muaj ceem heev os. Xov xwm nyob teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hais tias Amelikas tau ua kev nco txog uas cov neeg phem tau tuaj tua Amelikas teb 9/11 rau xyoo 2001 ntawd es los txwm nkaus tau 19 xyoos rau tam sim no no na, 19 xyoos rau hnub no no los mas yog 9/11 no ces los txwm nkaus tau 19 xyoos rau hnub no. Amelikas pom tau tias cov neeg phem tau tuaj tsim txom rau Amelikas tau nim no xyoo 2001 ntawd ces tau 19 xyoo txwm nkaus. Amelikas tau txhib ib tub rog raws cov neeg phem uas npaj tuaj tua Amelikas ntawd, cov terrorist ntawd ces lawv caum cov nom ntawd tua tu noob nrho. Xws li thawj thawj tug yog Osama bin Laden, tus thib ob yog uas yawm Saddam Hussein, tus thib peb yog yawm Gaddafi. Peb tug thawj uas lawv tau raws qab hais tias cov no yog cov ntxub Amelikas thiab npaj tuaj ntiav neeg tuaj tsim kev phem rau Amelikas ces Amelikas muab caum tua tu noob tas no na. Xov xwm nyob teb chaws Amelikas yom. Yawm Gaddafi ces lub teb chaws liam sim tas, teb chaws Libya, yawm Saddam Hussein yog teb chaws Iraqi ces tam sim no ces liam sim tas thiab. Lub nim no teb chaws uas nim no yawm Osama bin Laden nyob no mas yog lub teb chaws Saudi Arabia, tab sis nws khiav tawm hauv mus nyob rau pem Afghanistan ces nws khiav Afghanistan los rau Pakistan ces lawv ho muab tub rog Amelikas ho mus nrhiav tau, lawv ho mus muab tua tuag thiab ces peb tug thawj npaj tua Amelikas no ces Amelikas muab caum tua tu noob tas na. Xov xwm nyob hauv Amelikas teb qhov no yom. Xov xwm nram California nthuav tawm li no hais tias Governor Gavin Newsom hais tawm li no hais tias kev kub toj kis pes nyob lub xeev California mas yog lub ntiaj teb pauv, lo lus Amelikas lawv hais tias climate change. Yog li no kev kub toj kis pes nyob lub xeev California mas yeej tua tsis tuag li thiab cov iab oo mus nyob rau saum ntuj lawv qee suam yeej tsis pom hnub no na. Cov pa taws thiab cov iab oo nyob rau saum ntuj yeej tsaus nti xwb, qee suam yeej tsis pom hnub no na, nyob rau nram California. Xov xwm teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hnub no hais tias pab thas nas thib pus dis Donald Trump tau muab ib qho khoom paj tshab pub rau cov tub rog Amelikas uas lawv tau mus nrhiav tau 75 tus neeg nyob rau tim teb chaws Iraqi es raug cov neeg phem cov Islamic muab uas nim no khoo, ces tam sim cov tub rog Amelikas no ho mus nrhiav tau, ho mus nrhiav tau ces muab cov niag neeg phem ntawd tua tuag tas ces lawv ho cawm tau 75 tug nyuam qhuav yog ob thim dhau los no ces hnub no pab thas nas thib pus dis Donald Trump tau muab khoom paj tshab thiab muab npis dais pub rau lawv cov thaj ntawd nyob rau tom Washington DC mas kuj yog ib qho zoo tswv yim kawg nkaus uas lawv kuj muaj peev xwm kawg raws li xov xwm nthuav tawm hnub no nyob hauv teb chaws Amelikas no na. Tsis phem qhov no yom. Xov xwm nyob teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hnub no hais tias kev ua npas ntxhi xam mab nus khuas xyoo 2020 no mas pab thas nas thib pus dis Donald Trump hais kom cov neeg ua npas ntxhi xam mab nus khuas ntawd cia li xa cov neeg thaj nam hais tias immigrant no cov npe mus rau tom nim no pab thas nas thib pus dis Donald Trump kom tas rau qhov nws yuav muab cov neeg no laij rov qab mus nws teb nws chaw. Tab sis federal block nim no pab thas nas thib pus dis Donald Trump qhov order no txwv tsis muaj pub ua li ntawd, rau qhov pab thas nas thib pus dis Donald Trump nws niam nws txiv nws pog nws yawg twb yog neeg thaj nam tsiv teb tsaws chaw tuaj ib yam, tsuas yog hais tias nws tuaj yug nyob Amelikas teb xwb mas lawv tsis pub ua qhov no ces hnub no federal court muab block ces ua rau pab thas nas thib pus dis Donald Trump kuj ua tsis tau li cas thiab raws li xov xwm nyob Amelikas teb nthuav tawm hnub no no na. Ntawm no kuv coj nej nrog kuv peb hla los saib tau kev kub toj kis pes tom Oregon, es lub zos ntawd kub toj kis pes no na. Lawv tau raws qab mas tam sim no lawv tab tom uas raws qab ces lawv yuav tsum txhom kom tau tus neeg ntawd no. Lawv txhom tau lawm no, lawv txhom tsis tau tau no na, thov txim. Lawv tau raws qab lawv cov vaiv diaus lawv caws ncig zos mas muaj ib tug txiv neej nws caij tsheb ncig lawv lub zos ntawd ces nws hlawv tej ntug zos ntawd ces thiaj ua rau lub zos ntawd kub hnyiab no na. Es tam sim no mas lawv cov vaiv diaus txhom tau tsis tshua meej pem tab sis lawv yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Tam sim no tub ceev xwm yuav rhuav tus txhom kom tau yam no coj los teem txim rau qhov nws hlawv toj hlawv pes ces ua rau lub zos nyob rau tom Oregon tod muaj kev kub toj kim pes vaj tse piam thiab raug kub hnyiab lawm ntau kawg nkaus li. Raws xov xwm tau nthuav tawm ces yog lawv txhom tau ces tus no raug yuav ntshe raug xa mus nyob lub txim tuag los tsis paub no na. Xov xwm tom Oregon qhov no yom. Ntawm no xov xwm nyob rau nram Houston, Texas hais tawm li no hais tias muaj plaub tug tub ceev xwm tau koom tes thiab lawv tau mus nim no tua tus ib tug dub, nws lub npe hu ua Nicholas Chavez no tau tas sim neej nyob rau nrad. Hnub no lawv muab rooj plaub no coj los hais ces plaub tug tub ceev xwm no raug tshem tawm hauj lwm tab sis pom tau tias tsev neeg ntawm tus yawg Nicholas Chavez no tsis txaus siab rau cov tub ceev xwm ces ntshe plaub ntug yuav tshwm ntxhov quav niab ib yam li pem Minnesota thiab raws li xov xwm tau nthuav tawm hnub no nyob rau nram Houston, Texas no na. Ces cov dub tawm tsam muaj ceem kawg nkaus nyob rau nrad thiab no, xov xwm nyob rau Amelikas teb qhov no yom. Ntawm no yog ib qho xwm kub nyob Amelikas teb na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hais tias IRS na, hais tias International Revenue Service no na, lawv yuav raws qab hais tias muaj 9 lab tus pej xeem nyob Amelikas teb uas lawv tsis tau txais lawv daim check uas tias thawj daim check uas lawv xa tuaj pub rau peb es 1200 dollar ntawd no na, muaj 9 lab tus diam tsis tau txais. Tam sim no lawv yuav raws qab seb cov check ntawd yog mailman muab pov tseg los yog ua li cas lawm. Tam sim no pom tau tias cov npe yeej muaj hais tias lawv them nyob rau tod txhua txhia tus neeg uas muaj Social Security, tab sis cov neeg report tuaj mus mas muaj 9 lab tus lawv tsis tau txais cov nyiaj. Ces tam sim no cov nyiaj ces lawv muab laij los mus ntawm 9 lab tus no ib leeg 1200 ces raug ntau kawg nkaus, tiam sis tsis pom cov check nyob tshwm qhov twg, tsis pom leej twg pauv li. Lawv xav lawm hais tias tej zaum cov mailman xa cov ntawv no muab ntsaws thoob khib nyiab lawm no na. Ces tam sim no mas lawv tab tom sib cav ntxhov quav niab nyob Amelikas teb tsis paub yuav ua cas, nej muab 9 lab tus neeg coj los khu rau 1200 seb tawm li cas na. Ces cov nyiaj ploj ntau npaum li ntawd tsis pom lawv cash cov check rov qab tuaj yog 9 lab tus pej xeem no. Teeb meem thiab thiab qhov no yom. Xov xwm nyob teb chaws Amelikas nthuav tawm li no hnub no kiag hais tias nthwv cua khaub lig Hurricane Laura uas nim no lub hlis tas los no los raug rau Amelikas teb mas lub khw Mindanao nws txiav txim siab, tus owner txiav txim siab donation nws cov zaub mov rau cov neeg uas raug kev txom nyem ntawd noj, yog 10,000 tawm tus pej xeem uas lub caij nthwv cua khaub lig Hurricane Laura no los. Ntawm 10,000 tawm tus pej xeem no noj nws cov zaub cov mov no mas yog noj tau ob hnub ob hmo na, tas nyiaj ntau kawg nkaus. Tab sis tus khw, lub khw Mindanao nws kuj txaus siab hais tias nws muab free meal pub rau cov neeg raug kev txom nyem ntawd noj yog qhov zoo thiab raws xov xwm nyob Amelikas teb no yom. Zoo thiab thiab. Ntawm no yog qhov xwm phem nyob rau nram Atlanta, Georgia no na, ib qho chaw hais tias nres tsheb hais tias parking garage nyob rau nrad tau vau tau pob tau pim nyob rau nrad, mas pom tau hais tias muaj tsib tug neeg raug tais tab sis lawv kuj muab dawj tau kuj tsis tuag, lov tes lov taw me ntsis xwb. Hais tias lub chaw nres tsheb hais tias parking garage no nyob rau nrad mas tos li nws ho vau nws ho pob nws ho piam mas lawv ua tau ntev dhau lawm ces lawv tsis check tsis kho tsis xyuas li ces yog li no tsis muaj qhov safety inspection li ces yog li no nws thiaj tau pob tau piam no na. Ces tsib tug neeg lawv cawm tau ntawd kuj xej rau qhov nws tais tau tsis tshua muaj ceem heev ces dam tes dam taw xwb kuj tsis tuag no na. Hnub no thaum tav su dua xwb no, xov xwm nram Atlanta, Georgia no na. Mus nres tej no parking lot ntawd mas kuv tsis paub nej tab kuv muaj ntsis rhiab no tsam lam dam li no thiab na yom. Ces xov xwm teb chaws Amelikas tej yam tseem ceeb kuv pom li ntawd ces kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau lag luam ntawm no me ntsis pub rau nej. Pab tub hluas no lawv nrhiav tau ib co tshuaj coj los pab cawm Hmoob thiab hais tias mob duav mob ib ce, mob nraub qaum tej zaws los zoo, mob ko taw vwm zaws los zoo. Nej muaj ntshav siab ntshav qab zib los nws muaj cov tshuaj pab tau rau nej. Thiab lawv ua ib qho service pab rau nej cov niam cov txiv uas nej noj nyiaj laus nyob tom vaj tom tsev tsis paub tsav tsheb mus ub mus no thiab tsis paub ua appointment mus ntsib kws kho mob thiab tsis muaj tsheb thauj nej mus ntsib kws kho mob no ces cov hluas no yuav pab nej. Yog leej twg xav paub ntau tshaj hu rau tus xov tooj 663-222-5572, 663-222-5572, nws qhia nej kom ntau tshaj no na. Qhov mus ntxiv yog tsev laus Millennium Senior Home Care nyob rau tom Maplewood, Minnesota, xav tau ob peb tus neeg ua hauj lwm. Yog leej twg certify hais tias registered nurse los nram state, nws yuav ua hauj lwm rau nws, nws them ib xuab moos 35 mus rau 45 dos. Yog leej twg xav paub ntau tshaj hu rau tus xov tooj 651-330-4729, 651-330-4729, nws yuav qhia nej kom ntau tshaj no na. Qhov mus ntxiv yog Hwm Suav thiab niam Hwm Suav nkawd lub khw muag khaub ncaws nyob hauv taj laj Phoos Xab Vam, yog muab cov nkawd cov khaub ncaws tsoos tsho hauv muag nqi pheej yig no na. Nej leej twg nyob rau Milwaukee no ces ho mus xyuas thiab seb muaj ris tsho xam kus, khau kab pej nyug, tiab Hmoob tiab Nplog thiab khoom li yam ntau nyob rau hauv. Yog leej twg xav paub ntau tshaj hu rau niam Hwm Suav Thoj, tus xov tooj yog 414-331-5159, 414-331-5159, nws yuav qhia nej kom ntau tshaj no. Qhov mus ntxiv yog ib lub khw kho khaub ncaws, xaws khaub ncaws nyob rau pem Nroog Ntxaib, xav muag tus nqi pheej yig rau qhov nws muaj hnub nyoog lawm. Yog leej twg xav tau lub khw no hu tus xov tooj 309-992-9025, 309-992-9025, los puas yog 952-884-9513, 952-884-9513, nws qhia nej kom ntau tshaj. Qhov mus ntxiv yog leej twg nyob rau lub xeev North Carolina no ces tej hluas Txawj Zeb Vaj kho tau ntau caum lub cav txiav nyom, cav laij teb, cav kaw ntoo, los puas yog nej muaj cov puas cov piam xav thauj pov tseg hu rau nws, nws yuav pab nej thauj. Nej ho xav thuv nav los puas hloov roj hloov uais hloov npus zis nej cov cav txiav nyom, cav laij teb, cav kaw ntoo, nws yuav pab nej hloov rau nej. Yog leej twg xav paub ntau tshaj hu rau tus xov tooj 704-441-2802, 704-441-2802, nws yuav qhia nej kom ntau tshaj no na. Thiab qhov mus ntxiv yog leej twg ho muaj lag muaj luam los puas muaj lwm yam ho xav kom kuv tshaj tawm no ces zoo siab pab nej na, es nej pab me me rau xov tooj cua xwb no es ua tsaug rau nej cov ho tau txhawb nqa xov tooj cua thiab ua tsaug nej ho cov lag luam uas nej ho tau kom kuv tshaj tawm, nej ho pab dos puav rau xov tooj cua, ua tsaug ntau rau nej. Ces xov xwm teb chaws Amelikas kuv pom li ntawd, kuv coj nej nrog kuv peb mloog nyob qhov dab tsi quas rau, kuv mam coj nej nrog kuv peb hla saib tau xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nplog Thaib teb pub rau nej raws li ntawm no yom. xov xwm teb chaws Amelikas tej yam tseem ceeb kuv pom li ntawd. Ntawm no mus kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau me ntsis xov xwm teb chaws Nplog Thaib teb pub rau nej cov niam txiv raws nram no. Kuv pom li cas tham li cas rau nej, qhov twg zoo khaws qhov twg tsoo tso pov tseg yom. Nyob rau teb chaws Nplog tam sim no muaj kev los nag loj kawg nkaus. Nyob rau tuam ceeb Vees Cas nag hmo thiab hnub no los nag loj kawg nkaus, tej suam qis tsuas pom dej ntau caum txoj kev kaw nyob rau hauv Vees Cas. Thiab tsis tas li ntawd hnub no cov neeg ua laj ua kam nyob hauv teb chaws Nplog hauv tuam ceeb Vees Cas ces lawv yeej mus tsis tau laj tau kam, dej tsaws npoos rau txhua txhia qhov xwb mas pom tau tias kev los nag zaum no mas dej nyab rau hauv tuam ceeb Vees Cas ntau caum qhov thiab ntau caum txoj kev raug kaw. Yog leej twg tsis muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb kom nyob twj hauv tsev rau qhov los nag loj thiab dej tsaws npoos rau txhua txhia qhov nyob hauv tuam ceeb Vees Cas no na. Xov xwm hauv teb chaws Nplog qhov no yom. Xov xwm teb chaws Nplog nthuav tawm li no hais tias Nplog txoj kev tsheb cav hlau khiav ceev mas yog txhob muaj tus kab mob COVID-19 no mas lawv twb ua tiav lawm, tab sis muaj tus kab mob COVID-19 los raug rau teb chaws Nplog thiab ces lawv delay ces lawv ua tsis tau tau tiav thiab lawv muab cob cia mas ntau caum qhov tseem yuav npaj rov qab ua, tiam sis tus kab mob COVID-19 nws tseem pheej muaj neeg mob muaj neeg kis thiab ces ua rau lawv tsis tau tau pib li. Ntau caum qhov muab kaw cia, tab sis lawv xav lawm hais tias tej zaum lub 10 hli ntuj no tej zaum lawv pib ua mus li, tseem muaj kab mob los yuav ua mus li, rau qhov txoj kev tsheb cav hlau khiav ceev no yog ib txoj kev tsheb cav hlau uas lawv xav tau coj los siv sai li sai tau no na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nplog qhov no yom. Xov xwm hauv teb chaws Nplog tau nthuav tawm li no hais tias Suav kos npe yuav Nplog cov fais fab lawm. Tam sim no Nplog pib txuas Nplog cov ncej xov tooj thiab ua cov ncej xov tooj mus rau pem teb chaws Suav mas lawv twb ua tiav li 50 percent lawm, ces tej zaum lawv xav tias tas lub 9 hlis ntuj no xwb, tej zaum cov hlua fais fab cab mus tshab rau pem teb chaws Suav ces Suav yuav tau siv, ces lawv yuav tau lais daib los pem Suav me ntsis txog Nplog cov hluav taws xob uas Nplog, nim no Suav txiav tim siab siv no na. Xov xwm nyob rau teb chaws Nplog qhov no zoo tswv yim thiab tiav yog li na yom. Ces lawv pib ua cov ncej xov tooj uas xi mas zoo zoo ntawd ces ib tug tauj ib tug, ib tug tauj ib tug ces pib cab hlua mus rau pem teb chaws Suav lawm. Ces tej zaum lub 9 hlis ntuj no xaus ces txoj xov fais fab mus pem teb chaws Suav mus txog pem Suav lawm no na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nplog qhov no yom. Nplog yog ua ib qhov chaw tau dej tus niam dej Nab Khoom nyob rau pem lub xeev Luam Hoob Npas. Ces tam sim no twb tsis tau txog caij los lawv maj dhau, lawv twb pib, lawv npaj ub npaj no tiav ces lawv twb pib lawm. Mas lawv ua qhov chaw tau dej tus niam dej Nab Khoom no ces yog ua qhov ntawm Luam Hoob Npas thiab ces nyob rau teb chaws Nplog ces lawv ua peb qho lawm no na. Nyob rau pem lub xeev Xais Nyab Npaus Lis lawv ua ib qho, ces lawv ho ua nyob puag nram sab qab teb ib qho thiab, ces lawv ua nyob rau hauv Luam Hoob Npas thiab ces muaj peb qho chaw tau dej raws tus niam dej Nab Khoom. Tab sis thaum Nplog tshaj tawm tias Nplog yuav tau ib lub chaw tau dej ntawm tus niam dej Nab Khoom thiab no ces ua rau Thaib tsis txaus siab rau Nplog li, rau qhov Thaib pom tau tias yog ua tseem tau lub chaw tau dej no ntxiv thiab ces cov pej xeem nyob sab qab teb yuav tsis tau dej siv li lawm, raws li xov xwm nthuav tawm hnub no hauv teb chaws Nplog no na. Luam Hoob Npas no kuv xav tias saum niag no tiaj tiaj xwb sav, ces lawv ho yuav ua chaw tau dej rau, yuav ua chaw tau dej ntshe yuav nyab zej zog ntau thiab yuav muaj kev piam sij, yog kuv tsis yuam kev yom. Kuv tsis tau nyob hauv thiab, tab sis kuv ntsia phem thib xwb nws zoo li ntawd, tab sis tej zaum yeej zoo thiab lawv thiaj ua thiab yom. Tab sis yog ua rau tus niam dej Nab Khoom ces thaum twg zaj los ces pais xwb lauj, tsis muaj dim li lauj, yog zoo ntawd yom. Ces xov xwm teb chaws Nplog tej yam tseem ceeb kuv pom li ntawd, kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau xov xwm Thaib teb rau nej, tab sis xov tooj cua kev xav tias 21 peb tus xov tooj muaj raws li ntawm no, nej tuaj tus twg nrov tib yam nkaus. Thawj thawj tus ntawm no yog 425 407 7012, tus mus ntxiv yog 971 269 1012, tus mus ntxiv yog 206 402 0650, peb tug nej tuaj tus twg nrov tib yam nkaus. Yog leej twg muaj lus khuam siab txhob ua siab deb hu rau kuv, kuv tus xov tooj ntawm tes yog 920 254 0900. Yog kuv tsis khoom teb thov tso npe xov tooj kuv mam rov qab hu rau nej. Xov xwm hauv teb chaws Thaib nthuav tawm li no hnub no kiag hais tias hnub no tsoom fwv Thaib txiav txim siab muab nim no peb plaub tug nom cov hnav tsho liab uas ua yuam txoj cai lawv muab txhom kaw ntawd tso rau hnub no hauv teb chaws Thaib. Mas pom tau tias ob tug yog ob tug thawj tab sis plaub tug kuj yog cov phav nag tso liab uas txhaum cai lawv muab txhom coj pais kaw xwb, rau qhov tsis muaj reason dab tsi, cia tias txhaum ces muab kaw xwb no mas ua rau cov nag tso liab ntawd kuj tsis txaus siab thiab, tab sis lawv muab tso rau hnub no nyob rau teb chaws Thaib lawm, raws li xov xwm nthuav tawm hnub no no na. Tab meeg thiab yom. Xov xwm nyob hauv teb chaws Thaib nthuav tawm li no hais tias lawv ib qho chaw nyob rau hauv teb chaws Thaib hauv Npas Koj es lawv cia cov lub fai xem thim, cov lub fai tuaj mus nres rau hauv xwb no na. Muaj 15 lub lub fai yog cov hais tias luxury vehicle no tuaj nres rau hauv, tab sis tsis paub hais tias muaj neeg phem los ua cas cia li tuaj muab lub niag uas nraj uas lawv rau cov xem thim cov lub fai no zoo zoo nkauj ntawd yog 15 lub nyob hauv. Tos lawv paub no has tuaj cuam taws rau kub hnyiab tas mas pom tes tus nqi kom peev raug qhov cov kev piam sij ntawd poob thaj tsam li 45 billion baht no. Xov xwm nthuav tawm li ntawd, 15 lub tsheb uas luxury car ntawd thiab cov lub fai zoo zoo nkauj ntawd thiab lub nraj ntawd tib si poob thaj tsam li 40 txhiab, raws li xov xwm 40 lab dollar nyiaj Thaib no lawm, ntau kawg nkaus li na yom. Xov xwm nthuav tawm li no nyob rau sab qab teb hauv teb chaws Thaib hais tias lawv qhib tsev kawm ntawv lawm ces cov me nyuam mus kawm ntawv, tab sis hnub no tag kis no thaum sawv ntxov ib lub npav thauj me nyuam kawm ntawv txog tom kev raug tub sab muab lub npav ntawd tua, ua rau cov neeg nyob hauv, cov me nyuam nyob hauv raug mob yim leej, thiab tus nam sawv fawm kuj raug mob me ntsis, tab txog tom kawg nws kuj yoog tau lub npav mus nres thiab hu tau tub ceev xwm tuaj. Tam sim no lawv cov neeg saib xyuas hav zoov nyob rau sab qab teb paub lawm hais tias yog cov neeg phem nyob pem hav zoov los tua, ces tam sim no lawv yuav txhib aub mus raws no na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Thaib nthuav tawm li ntawd yom. Pom kuj npav los ces rho phom luaj rau xwb no lauj. Ces yog raug yim tus xwb mas twb yog raug tsawg, kuv ntshai lawv dua lub tes rau tuag pawg lug mas teeb meem qhov no yom. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Thaib nthuav tawm li no hais tias lawv ua tau txoj kev npav hais tias shadow bank nyob rau hauv nim no Npas Koj lawm. Ces tam sim no lawv ua tau txoj shadow bank no mas nej paub los, lawv ua ces koj yuav tsum muaj chaw nres xwb no na. Koj mus kav kiab kav khw ces txog qhov ntawd koj yuav tsum nres xwb. Ho yog mus rau qhov twg nres ces lawv nres qhov ntawd xwb, lawv tsis ua li cov npav tas no es yuav mus thoob plaws rau txhia txhia chaw. Nws mus qhov twg ces mus ncaj qha ncaj qha xwb no na. Lawv ua li no phwj kom safe thiab sawv daws mus ub mus no tau yooj yim. Xov xwm hauv teb chaws Thaib nthuav tawm li no hnub no hais tias lawv txoj kev tsheb ciav hlau uas lawv khiav mus rau peb lub tshav nyoob hoom nyob rau hauv teb chaws Thaib ntawd, lawv ua tiav tas lawm mas tej zaum lawv yuav qhib sai sai tom ntej no, rau qhov nws khiav ntawm tshav nyoob hoom Suvarnabhumi mus rau nram Ua Tas Phau los tau, mus rau tom tshav nyoob hoom Don Mueang los tau. Ces tib lub tsheb ciav hlau no mas nws xam lav thauj cov neeg mus rau hauv tshav nyoob hoom nkaus xwb. Ces lawv ua tiav tas ces tej zaum hnub puav no lawv yuav qhib rau cov neeg mus caij cov shadow no, cov uas npav ntawd mus rau cov tsheb ciav hlau, lub tsheb ciav hlau uas mus tom tshav nyoob hoom ntawd mus rau cov tshav nyoob hoom mas yooj yim tshaj. Nyob li hais tias koj tsaws rau nram Ua Tas Phau, koj xav los rau ntawm nim no tshav nyoob hoom Don Mueang los lawv yeej los tau, koj xav los rau tom tshav nyoob hoom Suvarnabhumi no lawv yeej thauj koj ncaj qha los rau tod no na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Thaib qhov no yom. Ces xov xwm hauv teb chaws Thaib, teb chaws Nplog tej yam tseem ceeb ces kuv pom li ntawd, kuv coj nej nrog kuv peb mloog nyob qhov dab tsi quas rau, kuv mam coj nej nrog kuv peb hla saib tau xov xwm nyob rau pem teb chaws Suav thiab tom teb chaws Nyab Laj rau nej yom. Xov xwm teb chaws Thaib teb chaws Nplog tej yam tseem ceeb kuv pom li ntawd. Ntawm no mus kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau me ntsis xov xwm pem teb chaws Suav thiab tom teb chaws Nyab Laj rau nej cov niam txiv rawv nram no. Xov xwm pem teb chaws Suav nthuav tawm li no hnub no hais tias pab tha na thib pus dis Xi Jinping Pem xav ua tsaug rau Suav cov nav vib yaj xaj uas scientist uas lawv kuj siv zog kawg nkaus, lawv kuj ua tau cov tshuaj tiv thaiv tus kab mob COVID-19 coj los rau sawv daws tiv thaiv cov neeg nyob hauv teb chaws Suav txaus nkaus. Mas yog li no, pab tha na thib pus dis Xi Jinping Pem xav thov qhuas lawv thiab muaj lub cib fim tau mus ntsib lawv ua tsaug rau cov scientist thiab raws li xov xwm nyob rau pem teb chaws Suav yom. Ces Suav cov COVID-19 vaccine ces tiav lawm thiab lawv twb pib txhaj rau neeg lawm no na, xov xwm pem teb chaws Suav qhov no yom. Xov xwm nyob rau teb chaws Suav nthuav tawm li no nyob rau sab qab teb hauv teb chaws Suav lub xeev Hais Naj no na, lawv ua tau qhov chaw nres nkoj thiab kev sib pauv lag luam lawm. Mas pom tau tias hnub no kiag xwb lawv official qhib pem thas kas ces ntau caum lub teb chaws lawv cov nkoj tuaj yuav khoom hauv teb chaws Suav muaj feem xyuam nres tau thiab koj muaj daim ntawv hais tias tuaj yuav khoom hauv teb chaws Suav no ces lub nkoj ntawd muaj feem xyuam tuaj nres tau, lawv tsis tshaj nyiaj, tam sim tej zaum ntev mus seb puas paub. Ces lawv qhib cov chaw rau khoom thiab cov chaw muag khoom no nyob rau hauv lub xeev Hais Naj mas pom tau tias cov nkoj lwm teb chaws tuaj txoos coob kawg nkaus thiab cov khoom hauv teb chaws Suav lawv thauj mus rau qhov no ntau kawg nkaus li no na, xov xwm pem teb chaws Suav qhov no yom. Xov xwm pem teb chaws Suav nthuav tawm li no hais tias tam sim no muaj ib co neeg thiab tsoom fwv tso cai rau lawv ua ib co tsev, cov tsev no mas lawv mus ua nyob rau tom tej qho hav zoov nkaus xwb no na. Mas lawv ua mas lawv ua hais tias cov xes thim thiab leej twg muaj txiag nplua nuj xav yuav los lawv yeej ua, koj mus yuav tau. Lawv ua feem ntau lawv ua nyob rau ntawm tej hav zoov, ntawm tej qhov uas tsis muaj neeg thiab lawv ua kev mus rau thiab ua cov tsev. Mas lawv muaj tus nqi kim kawg nkaus, lawv ua li no mas xav kom cov xes thim thiab cov neeg nplua nuj yuav muaj feem xyuam tuaj mus nyob ntsiag twb to tsis hnov dab tsi nrov. Yog li no lawv ua tau ntau caum lub tsev zoo nkauj me me zoo nkauj no mas pom tau tias cov neeg muaj txiag nplua nuj lawv twb pib mus yuav lub puav lawm thiab pom tau tias lawv mus nyob tau ntsiag twb to. Ntau caum tus neeg nplua nuj hauv teb chaws Suav npaj yuav thiab yuav mus nyob tom tej kaum roob kaum hav li ntawd mas yog ib qho ntsiag twb to tsis muaj dab tsi no na. Hov zoo tswv yim thiab thiab yom. Xov xwm hauv teb chaws Suav nthuav tawm li no hais tias Suav yog ib lub teb chaws uas tam sim no thas xab mais uas lawv yuav npaj ua robot coj los pab lawv ua ub ua no muag nyob rau hauv teb chaws Suav, uas tam sim no lawv npaj lawv cov tias technology no mas robot control lawv cov product nyob rau hauv teb chaws Suav mas lawv vam thiab cia siab hais tias cov khoom uas lawv siv robot ua no yuav quality thiab yuav siv tau mus puv ntuj mas yog ib yam zoo kawg nkaus li nyob rau pem teb chaws Suav, raws li tsoom fwv Suav thiab cov scientist tau soj ntsuam pom no na. Ces tam sim no cov khoom lawv ua nyob rau tom tej npaum li xav ces lawv siv robot ua tag nrho xwb thiab lawv ua tau zoo kawg nkaus li raws xov xwm nthuav tawm no na. Tsis phem qhov no na yom. Xov xwm hauv teb chaws Suav nthuav tawm li no hais tias npaum li xav ua khoom noj khoom haus nyob rau hauv teb chaws Suav, lawv muaj lub tswv yim tshiab ua khoom noj khoom haus tsis ua li yav tas los es yuav ua tej niag phaj tej niag ntim thiab yuav ua nta ua ntuas. Tam sim no lawv muaj lub tswv yim tshiab ua mas lawv ua cov nqaij mas lawv ua yog cov nqaij siav mas lawv ua tej thooj tej thooj ces yog koj coj pais txog ces koj muab hlais rhaub microwave cia li noj xwb no na. Lawv ua li no mas lawv ua cov nqaij ntses, nqaij npuas, nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij twm, nqaij ub nqaij no tib si. Lawv ua li no mas yog ib lub tswv yim tshiab uas koj coj mus txog ces nws yeej qab qab na, ces koj cia li muab hlais kiag ces rhaub hauv microwave seb koj noj ntau noj tsawg xwb mas lawv muab ntim ua tej thooj tej yav tej yav mas zoo nkauj kawg nkaus li, xws li tias ntses, nqaij nyuj, nqaij npuas, nqaij qaib thiab lwm yam nqaij. Mas ua rau cov neeg uas yuav lawv cov tias food production no mas lawv kuj txaus siab kawg nkaus rau lub tswv yim tshiab uas lawv ua tej khoom noj no thiab lawm. Kuv ntsia no nws ua ib co ntses, nws muab qhwv cov ntses no cov nqaij ntshiv xwb qhwv ua tej tus tej tus ces koj yuav ib tus ntawd ces mus txog ces koj xav noj ntau thiab tsawg ces koj muab hlais tej tom tej tom ces hij hauv microwave noj xwb no lauj. Zoo tswv yim thiab tiag qhov no yom. Ces xov xwm pem teb chaws Suav tej yam tseem ceeb kuv tshawb tshawb nias nrhiav rau nej cov niam txiv ces kuv pom li ntawd. Ntawm no mus kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau xov xwm hauv teb chaws Nyab Laj rau nej cov niam txiv rawv nram no. Xov xwm hauv teb chaws Nyab Laj nthuav tawm li no hnub no kiag hais tias Nyab Laj yog ib lub teb chaws uas xyaum tau ub no yooj yim thiab cov neeg lawv rau siab ua hauj lwm kawg nkaus. Tam sim no ntau caum lub npaum li xav ua lub fai nyob thoob plaws qab ntuj khwb yog xa lawv cov tsheb coj tuaj rau Nyab Laj ua nyob hauv Nyab Laj teb thiab. Tsis tas li ntawd ntau caum lub npaum li xav xav txav tuaj rau hauv teb chaws Nyab Laj rau qhov pom tau tias Nyab Laj yeej yog cov neeg nquag thiab Nyab Laj cov labor uas lawv coj khoom tuaj ua hauv them pheej yig. Ntau caum lub npaum li xav yog xa lawv cov khoom tuaj mus rau Nyab Laj ua raws li xov xwm nthuav tawm hnub no nyob rau teb chaws Nyab Laj no na. Ua zoo tswv yim thiab tiag yom. Xov xwm hauv teb chaws Nyab Laj nthuav tawm li no hnub no hais tias Education Department npaj lawm hais tias yog kom cov xib fwb qhia ntawv tas nrho tuaj mus cob qhia ua ke ib qho ntshe tsis ua hauj lwm. Tam sim no lawv muaj kev cob qhia online rau txhua txhia tus xib fwb thoob plaws hauv teb chaws Nyab Laj rau qab teb qaum teb hnub tuaj hnub poob tib si. Lawv training nyob rau hauv online no mas lawv pom tau tias tas nrho cov xib fwb qhia ntawv ntawd tshaj pua pua phav tus muaj feem xyuam tuaj koom tau lawv txog kev cob qhia, tsuas yog lawv ua kom yog hnub thiab yog caij yog nyoog xwb. Yog li no pom tau tias Education Department npaj li no mas yog ib qho zoo tswv yim uas cov tub nim no qhia ntawv yuav tau tuaj xyaum tuaj kawm es kom ho muaj lub cib fim hais tias yus paub hais tias kev qhia ntawv zoo li cas no mas qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb no na. Ces Education Department teb chaws Nyab Laj npaj deb kawg na, yog li na yom, yog lawv training online xwb no ces ntau caum tus tsis muaj computer thiab ne yuav ua cas thiab na, teeb meem thiab Nyab Laj teb na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj nthuav tawm li no hnub no hais tias xyoo 2000 no mas yog xyoo zoo rau cov tub liaj tub teb nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj. Xyoo no lawv tej qoob loo txhia laj txhia xwm zoo kawg nkaus, nplej pob kws thiab taum pauv thiab lwm yam qoob loo txhia laj txhia xwm zoo kawg nkaus. Thiab lawv hais tias xyoo no cov qos liab qos daj thiab lwm yam qos nyob hauv teb chaws Nyab Laj mas ntug thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Raws li xov xwm tau nthuav tawm hnub no, thiab tsis tas li ntawd cov tub liaj tub teb lawv tej liaj los xyoo no yeej zoo tshaj txhia niaj txhia xyoo thiab vim muaj ntuj nag no na. Xov xwm nyob rau teb chaws Nyab Laj yog qhov no. Xov xwm nyob rau teb chaws Nyab Laj nthuav tawm li no hais tias cov neeg tsham teb ncig chaw tuaj mus rau pem sab qaum teb hauv teb chaws Nyab Laj uas lub zos Laus Kais mas pom tau tias lawv kuj txaus siab kawg nkaus rau Hmoob cov tsoos tsho thiab ntau caum tus tub ntxhais hluas tuaj mus lawv kuj tuaj yuav cov nim no ris tsho Hmoob thiab hauv txiv neej poj niam hauv rau qhov tawg paj zoo nkauj kawg nkaus. Ntau caum tus neeg tsham teb ncig chaw tuaj mus rau tsham teb ncig chaw rau sab qaum teb pem lub xeev Laus Kais, lawv pom Hmoob cov tsoos tsho lawv kuj yuav ntau caum cev nqa mus hnav no na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj yom, kuv ntsia no xwb cov Hmoob Nyab Laj lawv kuj siv zog ua paj ntaub tw siv kawg nkaus thiab tab sis peb tsis tau kawm ces peb ua paj ntaub li peb ua ua no ces peb xiam sij hawm loj dhau heev lawm. Kuv twb yog ib tug neeg xaws tshuab, kuv yeej txawj xaws tshuab, kuv yeej xaws tau tsoos tsho hnav, tab sis kuv pom tau tias peb Hmoob cov khaub ncaws no ces peb tej paj ntaub ntawd peb ua xiam sij hawm dhau heev, yog peb yuav ua kom tau nyiaj no ces peb muaj noj sij hawm ntau dhau heev lawm na. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj nthuav tawm li no hais tias Nyab Laj cov tsoos tsho uas qub qub uas tej niam tej txiv xaws rau lawv es lawv tej daim tiab nyias nyias es muaj color, muaj xim dawb xim liab xim xiav xim dab tsi muaj tas ntawd na. Yav tas los mas lawv hais tias cov ris tsho no tsis popular nyob rau teb chaws Nyab Laj ces lawv rau tseg tau ib nyuag ntu. Tab sis tam sim no cov tsoos tsho no uas cov qub, ris tsho qub uas lawv xaws ua tiab es hnav nyias nyias li no mas tam sim no rov qab popular nyob rau teb chaws Nyab Laj. Mas muaj plaub xim raws li ntawm no uas cov lawv muag poob zoo tshaj plaws, xim dawb, xim xiav, xim pheej thiab xim liab mas yog cov tsoos tsho uas hais tias Vietnam long traditional style no na, mas popular tam sim no lawv muag nyob hauv teb chaws Nyab Laj mas pom tau tias cov neeg tuaj tsham teb ncig chaw lawv yuav tau ces cia li looj cia li hnav cia li pais xwb mas yooj yim kawg no na. Xov xwm teb chaws Nyab Laj yom. Ces xov xwm teb chaws Nyab Laj thiab pem teb chaws Suav tej yam tseem ceeb ces kuv pom li ntawd. Ntawm no mas kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau kev noj tsis qab nyob tsis zoo ntawm no pub rau nej cov niam txiv rau yom. Ntawm no yog kuv yawm txiv tus kwv, yog txiv Nkaj Xyooj Yaj uas yog toj xeem Nyiaj Yias tus kwv no na. Nyob rau peb zos no tau tso peb sawv tseg lawm, cov kwv tij txiv tub tub nyab ntxhais vauv yuav coj los kev cai dab qhuas rau lub 9 hli ntuj vas thij 13 14 coj mus sam sab xwb rau qhov muaj kab mob ces lawv tsuas ua ib hnub ib hmo xwb no na. Yog leej twg xav paub ntau tshaj no ces hu rau tus xov tooj 9208893101, 92088931, nws yuav qhia rau nej kom ntau tshaj. Thiab yog leej twg paub ho tuaj nrog peb saib dab saib qhua ua zaum kawg no na, ces peb yuav coj txiv Nkaj lub paj lub xau coj los ua nyob rau nram lub tsev txias nyob rau sab qab teb lub zos Sis Npuas Nkees nws qhov uas lub tsev txias Hmoob lub tsev txias ntawd no, leej twg ho paub no yog tuaj nrog peb koom thiab. Zoo li ntawd ces kuv coj nej nrog kuv peb mloog ib nyuag qhov dab tsi quas rau, kuv mam coj nej nrog kuv peb hla saib tau xov xwm nyob rau qab ntuj khwb pub rau nej cov niam txiv raws nram no yom. Xov xwm pem teb chaws Suav thiab tom teb chaws Nyab Laj tej yam tseem ceeb kuv pom li ntawd. Ntawm no mus kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau me ntsis xov xwm nyob rau qab ntuj khwb pub rau nej cov niam txiv raws nram no, kuv pom li cas tham li cas rau nej, qhov twg zoo khaws qhov twg tsoo tso pov tseg yom. Xov xwm uas qab ntuj khwb tau nthuav tawm li no hais tias Amelikas tus pab thas nas thib pus dis Donald Trump xav nqua hu kom lub teb chaws Bahrain thiab lub teb chaws Israel yuav tsum tau los ntaus kev phooj kev ywg sib koom tes ua ke ua phooj ua ywg ruaj khov rau lub neej tom ntej. Yog li no hnub no kiag pab thas nas thib pus dis Donald Trump tau nqua hu mas lub teb chaws Bahrain nws kuj vam khom Amelikas thiab lub teb chaws Israel kuj vam khom Amelikas. Yog li no tam sim no nkawd yuav txiav txim siab sib koom tes los ua ke los sib pab cuam los ua ke ua phooj ua ywg kom zoo rau lub neej tom ntej los ntawm pab thas nas thib pus dis Donald Trump lub tswv yim uas nqua hu rau lub teb chaws Bahrain no. Xov xwm nyob rau qab ntuj khwb qhov no yom. Ces thaum ua li no ces pom tau tias Israel kuj tau phooj tau ywg tau ntau lub teb chaws ntxiv thiab lawm, ces yog li no nws kuj yuav muaj zog thiab os, yog li no na yom. Xov xwm nyob rau qab ntuj khwb tau nthuav tawm li no hnub no hais tias teb chaws India thiab Suav ciam dej ciam av, txawm sib ntaus sib tua li qub, thiab lawv rooj sib tham mas lawv tham tsis haum li no na. Koj los qhuas koj heev, kuv los qhuas kuv heev no ces yeej txiav txim siab hais tias tham tsis haum li no mas tsis paub tias xyov tsov rog yuav tshwm sim zoo li cas tsis paub. Raws li xov xwm nthuav tawm hnub no nyob rau qab ntuj khwb hais tias lawv teem kev sib tham, tiam sis thaum kev sib tham ntawd ces koj los qhuas koj heev, kuv qhuas kuv heev no ces cia li khuj ces cia li tsis tham lawm no na. Ces pom tau tias tham tsis haum li no mas xov xwm nyob rau qab ntuj khwb ces hnub no kiag mas lawv tsis sib tua, tab sis nag hmo lawv tau sib tua cov phom uas cov cuaj luaj uas nim no mus ze no mas tab sis kuj tsis raug neeg no. Xov xwm nyob rau qab ntuj khwb qhov no yog. Ntawm no yog ib qho xwm kub kawg nkaus hauv qab ntuj khwb, teb chaws Lav Xias yuav xa tsoom fwv tuaj soj ntsuam hauv teb chaws Germany txog tus uas oppo leader uas nws tau khiav pem teb chaws Lav Xias los nkaum rau hauv teb chaws Germany es Germany ho hais tias lawv muab nws cov ntshav tso kuaj mas nws yog raug tshuaj los neeg los ntawm pab tha na thib npos Putin no ces hnub no Lav Xias, tsoom fwv Lav Xias tsis txaus siab, lawv xa neeg tuaj investigate hauv teb chaws Germany seb puas muaj tseeb, tab sis Germany deny tuag nthi tsis pub nws tuaj thiab, raws li xov xwm nthuav tawm hnub no hauv teb chaws Germany no na. Hauv teeb meem thiab thiab yom. Ntawm no yog ib qho xwm kub kawg nkaus nyob rau phaj phwb Europe. Xov xwm hauv qab ntuj khwb nthuav tawm li no hais tias teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Belarus lawv xyaum sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus thaum lawv xaiv tau tus nom tswv tshiab no mas yog li no ua rau tus ua phauj kuj tsis txaus siab thiab tsis tas li ntawd ua rau koom haum European Union mas kub kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd Amelikas cov tub rog uas mus nyob ntawm ciam dej ciam av mas warning hnyav kawg nkaus rau teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Belarus thiab rau qhov lawv xyaum sib ntaus sib tua no ze rau ntawm lub teb chaws Poland mas ua rau Poland tsis txaus siab. Tab sis thaum Poland tsis txaus siab ces Amelikas cov tub rog twb nyob hauv teb chaws Poland thiab no. Xov xwm hauv qab ntuj khwb qhov no yog danger tiag ne yom. Xov xwm hauv qab ntuj khwb nthuav tawm li no hais tias lub teb chaws Turkey thiab teb chaws Greece npaj ua rog lawm. Tam sim no mas npaj hais tias koj los qhuas koj heev, kuv los qhuas kuv heev. Tiam sis cov teb chaws nyob raws tus niam dej hiav txwv Mediterranean Sea no mas lawv tsis pom zoo. Lawv xav kom lub teb chaws Turkey thiab teb chaws Greece cia li tseg cia li tsum. Yog hais tias nkawd tsis tom uas cov teb chaws nyob raws tus niam dej Mediterranean Sea no hais no ces lawv yuav kaw kev lag luam rau Turkey thiab Greece rau qhov yog lawv yuav ua rog. Yog thaum tsov rog tshwm sim tuaj muaj kev piam sij ces lawv kaw lag luam rau ob lub teb chaws no thiab tsis pub lawv txuam yuaj nrog lawv cov kev lag kev luam uas cov teb chaws nyob raws tus niam dej Mediterranean Sea ntawd li no na. Yog thaum lawv hais tawm li no ces ua rau teb chaws Turkey thiab teb chaws Greece kuj ntaug zog tuaj thiab. Tsis tas li ntawd teb chaws Turkey yog lub teb chaws uas txhib tub rog nruab deg tub rog nruab nqhuab tuaj mus ze kawg rau ntawm teb chaws Greece. Xov xwm hauv qab ntuj khwb qhov no yog. Ntawm no yog ib qho xwm kub kawg nkaus nyob hauv qab ntuj khwb thiab zoo thiab. Xov xwm hauv teb chaws Askiv nthuav tawm li no hais tias Askiv tham nrog koom haum European Union es sib pauv lag luam, koom haum European Union tsis kam los nws tsis ua cas. Hnub no kiag teb chaws Askiv txiav txim siab tham nrog teb chaws Yiv Pooj. Tham nrog teb chaws Yiv Pooj ces tej zaum Yiv Pooj pom zoo ces lawv yuav sib pauv lag luam ntawm ob lub teb chaws Yiv Pooj thiab Askiv. Thiab tsis tas li ntawd, Yiv Pooj yuav xa Yiv Pooj cov lub fais Toyota, Nissan, Honda tuaj mus rau Askiv ua nyob rau tim teb chaws Askiv thiab. Es pom tau tias yog Yiv Pooj kam pom zoo es kos npe li no ces pom tau tias teb chaws Askiv yuav rov qab tau hauj lwm ua dua ib phaum uas ua lub fais Toyota thiab Nissan thiab Honda no na. Xov xwm nyob rau tim teb chaws Askiv yog tsis tau kev pauv sib pauv lag luam ntawm teb chaws koom haum European Union ces tsis tau hauj lwm ua lawm ces yuav tsum tau koom tes nrog Yiv Pooj es ua Yiv Pooj cov uas tsheb es kom yus cov neeg ho tau hauj lwm no hais no thiaj meej yom. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Las Pias nthuav tawm li no hais tias ib tug yawm thawj uas nws muaj peev xwm kawg nkaus, nws lub npe hu ua Bendis no, pab neeg Bendis ntawd tam sim no nws control nyob rau hauv puv ntoob nyob rau hauv lub teb chaws Las Pias lawm. Thiab tsis tas li ntawd, pom tau tias cov neeg tuaj tawm tsam mas lawv nqa riam nqa phom tuaj rau kev tawm tsam mas muaj ceem kawg nkaus, ua rau cov tub ceev xwm thiab tsoom fwv yeej tsis muaj feem xyuam control tau cov neeg kev tawm tsam ntawd li, rau qhov tsoom fwv ua tsis tau ib qho hauj lwm tseem ceeb rau lawv, ces lawv nqa riam phom tuaj tawm tsam hauv kev mas ua rau tsoom fwv thiab tub ceev xwm tsis muaj feem xyuam hais li no na. Xov xwm nyob rau teb chaws Las Vias no yog ntshe tseem yuav rov qab muaj ib zaum rov rog ntxiv los tsis paub, raws li xov xwm nthuav tawm hnub no no. Ua tab meeg thiab. Xov xwm nyob rau hauv qab ntuj khwb nthuav tawm li no hais tias koom haum ntiaj teb tsis txaus siab rau tsoom fwv Phab Mab uas tsoom fwv Phab Mab tau txhib tub rog mus raws cov neeg Rohingya ntseeg kev cai Muslim nyob rau tom sab hnub poob hauv teb chaws Phab Mab ntawd tua kom tu noob mas qhov no yuam txoj cai. Hnub no lawv coj Phab Mab coj tuaj mus teem txim hais tias fake the international charge nyob rau hauv qab ntuj khwb no, rau qhov ua li teb chaws Phab Mab ua no yuam txoj cai hauv qab ntuj khwb. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias lawv tsis kam tuaj mus rau hauv koom haum ntiaj teb tuaj hais rooj plaub no ces internet thiab Facebook lawv txiav no na. Ces teb chaws Phab Mab ces nej tsis tau Facebook siv lawm os, ces peb yuav tsis pom nej cov Hmoob Phab Mab ntxiv lawm ntag tiag zoo ntawd yom. Tab sis yog ib qho kub kawg nkaus li thiab tsis paub xyov niam pog Aung San Suu Kyi yuav ua li cas raws li xov xwm nthuav tawm hnub no hauv teb chaws Phab Mab no na. Ntawm no kuj yog ib qho xwm phem, xov xwm teb chaws Askiv nthuav tawm li no hais tias Askiv cov neeg mus tsham teb ncig chaw rau teb chaws Italis no na. Muaj ob tug me nyuam ntxhais tau mus ua si nyob rau teb chaws Italis raug nim no plaub tug txiv neej muab txhom deev muaj ceem kawg nkaus, tab sis txog thaum kawg ob tug me nyuam ntxhais no kuj cim tau cov txiv neej ntawd, ces lawv los qhia rau tub ceev xwm, ces tub ceev xwm Italis kuj txhom tau plaub tug txiv neej uas muab ob tug me nyuam ntxhais Askiv no txhom deev tas ntawd coj los mus teem txim lawm thiab. Nyob rau teb chaws Italis mas yog koj txhom neeg deev li no mas koj txhaum cai loj kawg nkaus. Ntawm plaub tug txiv neej uas txhom ob tug ntxhais Askiv no deev ntawd tej zaum ntshe raug nyob txim ntev no na. Xov xwm tim teb chaws Italis qhov no yom. Xov xwm hauv qab ntuj khwb nthuav tawm li no hnub no hais tias koom haum European Union cov neeg sau kev cai lij choj yuav teem txim rau niam pog Aung San Suu Kyi uas nws twb tuaj kawm tas kev cai lij choj nyob rau nim no tim teb chaws Askiv es rov qab mus ua nom. Nws tseem control, nws twb tau txais kev yeej cuam, nws control tsis tau lub teb chaws Phab Mab, ua lub teb chaws Phab Mab ntxhov quav niab, ces tam sim no koom haum European Union cov kws lij choj yuav teem txim rau niam pog Aung San Suu Kyi no na. Xov xwm nyob rau qab ntuj khwb, ces peb mloog saib zoo cas os qhov no. Ntawm no kuj yog ib qho xwm kub kawg nkaus nyob rau hauv Taiwan. Xov xwm hauv Taiwan nthuav tawm li no hais tias Taiwan rub qhov kev sib tham emergency nrog Suav, rau qhov tam sim no Suav cov tub rog tuaj uas xyaum sib ntaus sib tua ze kawg nkaus rau ntawm Taiwan thiab. Tsis tas li ntawd, yuav tham txog cov teeb meem nyob rau South China Sea es Suav yuav aws cov dej hiav txwv ntawd kom tas mas Taiwan kuj tsis pom zoo thiab. Yog li no mas teem qhov kev sib tham no tab sis Suav deny tuag nthi, Suav tsis kam nrog Taiwan tham, rau qhov ua ntej Suav yuav nrog Taiwan tham tau mas Taiwan yuav tsum kom Amelikas yuav tsum thim tawm thiab Amelikas yuav tsum tawm hauv teb chaws Taiwan kom tas mas Suav thiaj nrog Taiwan tham. Ho yog Amelikas cov tub rog tseem nyob ntawm hauv Taiwan ces Suav yuav tsis nrog Taiwan tham li no na. Xov xwm nyob rau hauv qab ntuj khwb qhov no yom. Kub tsawv lawm qhov no. Xov xwm tim teb chaws Germany nthuav tawm li no hais tias lawv muaj teeb meem txog npua tuag aws, hais tias kab mob Africa Swine Fever los raug rau tim teb chaws Germany, Fab Kis thiab koom haum European Union ntau caum lub teb chaws mas cov npua tuag coob kawg nkaus, nqaij npua kim kawg nkaus nyob rau teb chaws Germany thiab Fab Kis. Tam sim no mas pom tau tias cov nqaij npua lawv noj no ces lawv yog order los ntawm Amelikas lub npaum li xav Tyson uas ua nqaij npua hauv Amelikas teb mus rau lawv xwb. Nqaij npua nyob rau teb chaws Germany thiab Fab Kis ces cov npua tuag aws ces lawv txiav txim siab muab cov npua tua pov tseg kom tas, tsis txhob cia nyob rau qhov nyob ces yuav kis rau lwm tus, ces lawv txiav txim siab muab cov npua tuag aws kis tau kab mob Africa Swine Fever ntawd tua kom tas nyob rau teb chaws Germany no na. Tshaj lab tawm tus no, xov xwm nyob rau teb chaws Germany qhov no yom. Ces xov xwm hauv qab ntuj khwb thiab xov xwm kuv tshawb tshawb nrhiav nej cov ua niam txiv ces kuv pom li no. Ntawm no xov tooj cua kev xav tiam 21 tshaj tawm nyob hauv nroog Sheboygan, Wisconsin hauv peb Amelikas teb no tuaj. Ntawm no kuv yog Vam Yaj Lis, zoo siab muaj cib fim los ntsib nej cov ua niam txiv rau hmo no. Kuv coj nej nrog kuv peb hla saib tau peb lub hlis ntiaj teb rau tag kis. Tag kis yog 9 hlis ntuj tim 12 yog xyoo 2020. Peb lub hlis Hmoob yog 10 hlis ntuj nqig 10 yog nees hnub nas xyoo liab hli yog xyoo 1563 lawm no yom. Hmo no yog twg twg no, hmo no yog Ntsuj Lis thiab Maiv Neeb Maiv Niam Nram Pov lawv tuaj piav txog kav noj kev haus no na. Ces kuv tso rau nej os, es nej cov kwv tij neej tsa tham mus es kuv nyob nrog nej thiab, ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib tag kis yom.